Hey guys, tabok chwng Sujon bai phaikha town o. ITI ni tini kisa kagoj verification wngnai, aboni bagwi tabok। বন্ধুরা, আমরা ধর্মনগর এসে পৌঁছে গেছি। এটা হচ্ছে সেই রাজবাড়ি, যেটা আর এখান থেকে আমরা ITI তে যাবো। But এখন আমরা, আমাদের সাথে আরেকজন, সে আসতে খুব লেট হবে, তো দেখা যাক। Tabok gari nawi, gari nai tabok thangnai. তো যাই হোক, আমরা ITI Norok vlog nai tongdi, tabok thangwi ITI phaikhe college o borok norok nai kisa college te review nai. Norok tabok norok nai tongdi. আজকে আমরা ITI তে আসছি। Hey guys, norok nai manna tabok, bo khe ITI college. আজকে স্যার দেখলে আমার কিতা লাগবো? কইবো, "কলেজে 3 দিন থেকে আস না, আর আজকে আইসো, কলেজ আবার জমা দিতে হবে।" College. Khe tabok, ang phai tongkha norok nai manna oro. Ni tabok kisa first time khe experience aswk kwrwi haiya tei bangkhe norok bo sai manna khe tabok nervous feeling tongo. Khe tabok এটা গোডাউন। এটা গোডাউন। আর এটা? এটা নতুন বিল্ডিং, নতুন কলেজ। আচ্ছা। এটা শিফট হইছে না। এটা এখন চলের, এটা চলের। পুরানটা তো রইছে। এটা তারা কিতা করে, তারা এক্সাম দের না কিতা? ও, তারা এক্সাম করে। আচ্ছা। তারা এসে ইয়ো। Do. Khe norok nai tongdi vlog ni paithak jora khe norok tini bai khe ani experience norok. A few moments later. Okay guys, tabok chini admission to chwng na paikha. Admission ita? Admission ita. Hingke tabok admission to na paikha, hingke tabok verification no paikha chini. Hingke aboni pore hingke chini merit list koknai, merit list to hingke aboni pore chwng xerox kagoj twi ni rang riwi ni class suru khainai. Class suru hingke September ni surungnai, September 1 tarik ni surungnai, hingke tabok daily phaikhe to vlog to norok mannai, oboni ITI phaimani hingke tabok kisa thangana shopping mall o. Kono room o? O room o? Acha. Edo manlainai shopping mall. Mobile bo si thangbai thani. Electric o bedai. Hey guys, tabok chwng V-Mart ni samo phai sok phaikha. Tabok kisa V-Mart ta habwi ni manwi rok paigana. Norok vlog paithak jora nai. Hey guys, let's go. Thangana habgana V-Mart bisingo. Guys, tabok obo dry fruits pai thangkha chwng, hingke tabok paimani pore hingke tabok kisa perfume rok paina hinwi chukmani, hingke tabok naigana. Rang bo kwrwi aswk hwnkhe. Let's go. Norok kho ani swkang puilani vlog norok nukna dry fruits paimani, hingke tini pai phaikha. Hingke tabok thangnai kisa tiffin rok khai pore nogo thangnai. Norok vlog nai tongdi. Hey. Hingke guys, tini norok nai manna ITI thangkha, huskango admission namani, hingke tini hingke aboni o admission namani verification tini kisa kagoj choloi tongo, hingke aboni tini thangwi Sujon sir bai ang thangwi kagoj to verification khai paikha, hingke tabok o yang bo watwi kwlai tongo, hingke nogo phaikha, ang bo nogo phainai, hingke tiffin o chabaiya, chabaiya, bo bai nogo phaikha tabok. Hingke tini ni vlog kaisa sukno hingke tabok kisa mat rogo no vlog end khainai, yang khe school o tongo. Hingke tini ni vlog aswk nungkha, norok bai next vlog o haino hai manlainai. Jotono hambai, Tiprasa ayuk lokthok. Tata bye bye.